How do we fix this? Tu mɛni il dɛn we ivin wisɛf sɛf as di ɔdinari Sierra Leonean de kɔntribyut. Bildin we fɔdɔm, ɛkspaya guds na di makit. Aw wi go fiks am? Udat wi go ol rispɔnsibul? Wi av instityushɔn we sɔpoz fɔ mek stɔf dɛn lɛk dat nɔ apin. Di instityushɔn dɛn de, bɔt dɛn tin dɛn de stil de apin. Wɛlkɔm, Umar. Wetin yu gɛt ɔn dis wan? Thank you very much. Yu no, wi gɛt fɔ stɔp fɔ de yuz di wɔd instityushɔn. Wi gɛt fɔ stɔp fɔ yuz di wɔd gɔvmɛnt, ɛn wi gɛt fɔ stɔp fɔ yuz di wɔd prɛsidɛnt. Sierra Leone nɔ gɛt neither of them. Oke? Sierra Leone na zu. Wi gɛt. Wi gɛt. Yu tɔk yu yon nɔmɔ, bɔt wi nɔ go stɔp fɔ yuz dɛn wɔd dɛn de bikɔs wi gɛt dɛn. Oke, oke. Wɛl, wetin dɛn dɔn du fɔ yu? Aw dɛn dɔn impakt yu layf, mi brɔda? Yu de du biznɛs de, yu gɛt prɔpati dɛn de, yu gɛt famili dɛn de. Aw dis prɛsidɛnt ɔ di prɛsidɛnt bifo dis ɔ di instityushɔn dɛn ɔ di gɔvmɛnt as a whole, aw dɛn dɔn impakt yu layf we mek mebi yu niece ɔ yu nephew in life expectancy go ɔp, ɔ aw dɛn mek in health system, in health impruv? Bikɔs na dat wi de mɛzhɔ. Aw dɛn pipul ya we wi de tɔk se wi gɛt, wetin na di bɛnifit we dɛn dɔn kriet ɔ we dɛn dɔn kɔz into di rɛgyula day-to-day pipul dɛn layf? So if there's zero, dɛn yu nɔ go tɛl mi se a gɛt dadi, bɔt a de na os, a nɔ de it, a nɔ de si dadi, i nɔ de nowhere to be found. Na mama nɔmɔ de. Dɛn yu tɛl mi se na de, nɔ, na sperm donor, nɔto dadi. Na sperm donor, nɔto dadi. Wi nɔ gɛt dɛn. If wi gɛt dɛn, wetin na di impakt we dɛn dɔn mek to di mere pipul dɛn layf? Zero, natin. Not a single Sierra Leonean dɔn bɛnifit frɔm so-called government or so-called institutions. So as far as mi kɔnsan, if na yu jɔb fɔ kip mi sef, kip mi ɛlti, ɛn du di tin dɛn we yu de kɔlɛkt mɔni fɔ on mi yon behalf, ɛn yu nɔ de du am, nɔ nid nɔ de. Na lɛk a deadbeat dad. Wi de yɛri da wɔd de ɔl di tɛm, a deadbeat dad. Sierra Leone na deadbeat leaders and president and a government dɛn wi gɛt time in and time out. They are all deadbeat human beings. Dɛn nɔ ɛgzist. Yu kin si sɔm Amɛrikan pikin dɛn na ya we dɛn papa ɛn dɛn mama, papa we nɔ bin de na dɛn layf. Wi de si baskɛtbɔl ɛn futbɔl pleya dɛn. Yu de si dɛn de rɛkɔgnayz dɛn. Wetin dɛn de tɛl yu? He wasn't there. He was a deadbeat dad. So way a fɔ rɛkɔgnayz a neshɔn we nɔ de de fɔ mi? Way a fɔ rɛkɔgnayz an institution we nɔ de de fɔ mi? Na di tin dis we a de ɔlwez de tɔk. Ɔntil Sierra Leone du fɔ mi, nɔ fɔgɛt se, ask not what Sierra Leone can do for you, but what you can do for Sierra Leone. But what has Sierra Leone started with? Zero. They haven't created anything for me to do for them. Ivin di wan dɛn we wan go du fɔ Sierra Leone, dɛn de blɔk dɛn, dɛn de tɔchɔ dɛn. Yu dɔn sho wi numerous brɔda dɛn we de go na da kɔntri de fɔ go opin biznɛs. Aw dɛn de demolish dɛn biznɛs dɛn, aw dɛn de distrɔy dɛn biznɛs dɛn, bikɔs dɛn nɔ gi di wan dɛn we dɛn sɔpoz fɔ gi mɔni, fɔ lɛ dɛn go tek di mɔni ɛn spɛn am pan rare gyal dɛn, ɔ drink alkɔl, ɔ du whatever we dɛn de du. So wi nɔ gɛt am. I nɔ rich 3 mɔnt yet we wi gɛt press conference of all the useless institutions dɛn. Dɛn nɔ tɛl wi ɔl wetin na wi rayt? Dɛn tɛl wi. Dɛn de go wok? Nɔ. We di minista go na Union Building, yu nɔ si dɛn ɔl sidɔm de? Sho mi ɛniwan we muv awt. We i go de, dɛn ɔl de de. Ivin di ministri dɛn we di employees dɛn fɔ de on the field, dɛn nɔ de na di fil. Dɛn nɔ de na di fil. Wi gɛt health supervisors dɛn, ɔ wi gɛt health inspectors dɛn. Dɛn sɔpoz fɔ de na di fil. Alpha bin de tɔk bɔt CPR. Mi go bɛt mi layf se 90% ɔf ɔl di polis ɛn ami man na Sierra Leone nɔ no aw fɔ gi CPR bikɔs di pɔblik yon, forget it. Dɛn nɔ ivin no wetin na CPR. Go na Connaught Lake, go aks ɛni ɔf dɛn nɔsis dɛn de if dɛn sabi gi CPR. Dɛn kɔl dɛnsɛf RPN ba ɔ RSN ɔ RRC, whatever RR we dɛn gɛt de. Dɛn nɔ sabi gi CPR, bɔt dɛn go nɔsin skul. Polis na a must. Nɔ, kɔl am se mouth to mouth. Dɛn sabi mouth to mouth. Nɔ se CPR, se mouth to mouth. Mouth to mouth. Lɛ yu no se, in fact, the new standard, mouth to mouth nɔ de ɛgzist egen. Dɛn dɔn wayp am ɔf because of disease and stuff. Da mouth to mouth we yu de tek yu mɔt, yu sil am na sɔmbɔdi in mawt, i nɔ de wok egen. Na dis kɔntri, dɛn dɔn baz am. Mouth to mouth nɔ de wok egen. In fact, the laws, the procedures dɛn de chenj dɛn so much now that even the breath, dɛn de gi yu, yu de gi more of the chest compression. So a lot of tin dɛn de chenj bikɔs dɛn gɛt pipul dɛn we kia bɔt dɛn pipul dɛn, dɛn de du risach, dɛn de du tin dɛn we dɛn de ɛdyuket pipul dɛn. We de na we yu de wok na di mɛdikal fil, di wan we na yu satifiket ɔ yu laysens, ɛvri 2 ia, yu de rinyu am ɛn yu de tek klas dɛn, dɛn kɔl am continuous education. Yu CPR, ɛvri 2 ia, yu de rinyu am, yu de go sidɔm na di klas, dɛn tich yu egen all over. If yu dɔn de Naija fɔ 200 ia, ɛvri 2 ia, yu gɛt fɔ rinyu yu CPR klas, yu gɛt fɔ go sidɔm fɔ da 4 ɔ 5 awas. Yu dɛmɔnstret, dɛn tich yu bak. Dɛn yu dɛmɔnstret se yu no aw fɔ du am. Faya klas, sem tin. Yu gɛt fɔ no di classes of fire extinguishers dɛn fɔ put ɔp faya, faya apin. Wi nɔ gɛt none of this, bɔt wi gɛt ɔl di big nem dɛn. Disaster management, disaster control, disaster what's up. Wi gɛt ɔl di nem dɛn we Maada Bio ɛn Ernest Bai Koroma dɛn kriet. Luk, Tony Ture jɔs sho wi trade a firefighter. Yu si us firefighter motoka? Yu si am, we i luk lɛk? Da motoka na dat if i nɔ 500 years old. Luk am. Luk we i bit ɔp. Luk we i bit ɔp. Wich faya we dat de put awe? A de tɛl una se dis kɔntri de pan mɛlt. I gɛt fɔ mɛlt lɛk we ays de mɛlt na yan. Una kɔntinyu fɔ kɔs mi, una kɔntinyu fɔ tɛl mi wat, a go aksɛpt am. Bɔt wan de sɔmhaw, una go ɔl go fɛn mi fon nɔmba ɛn bigin kɔl mi. Dis kɔntri de mɛlt, ɛn i gɛt fɔ mɛlt na wi yay. Wi de wach am mɛlt dɔŋ. Bikɔs di pipul dɛn we dɛn put in lidaship. Luk Maada Bio, tide na in lɛf. If na ɛni prɛsidɛnt, if i bin de na tɔŋ we dis tin apin, i nɔ bin de na tɔŋ, ɔmɔs oklɔk i lɛf di kɔntri? In wɛf gɛt pas 20 vidio dɛn we i pik ɔp se mi na Fatima in fɔlowa. So a de no we Fatima de ɔnlayn ɔ we i de du sɔntin na soshal midia. Yu nɔ si di kayn papi sho we aw dɛn de lɛf di iapɔt? We di man de wit in sombrero at, i de jigul fɔ go insay di plen. In wɛf de nia am. Na dat na di mɛsej we mi de sɛn to Sierra Leoneans dɛn. Ɛn a de tɛl una ɔl we de na di grɔn, time in and time out. Dɛn pipul ya nɔ kia bɔt una layf. If yu fala se di gɔvmɛnt de du dis, misɛf de du dis, na yu layf de go. Na yu layf de go. Dɛn pipul ya nɔ kia. Di ɔspitul dɛn sɛf sɛf we dɛn de klem se dɛn bil fɔ una, dɛn nɔ gɛt maynd go de we dɛn sik. Dɛn nɔ ivin gɛt maynd fɔ go de fɔ go du ɛni simpul tɛst. Dɛn nɔ go go de. Bɔt dɛn go tɛl una se dɛn dɔn bil am fɔ una. Wetin dat tɛl yu? Dat tɛl yu se dɛn nɔ kia bɔt yu. Tek kia ɔf yusɛf. Du ɛnitin we nɛsisɛri we yu go du fɔ yusɛf as di individyual. Dɛn pipul ya nɔ kia bɔt yu. Dɛn nɔ wan no if di ɛntaya neshɔn sink tide, as lɔng as dɛn nɔ de usay da sink de apin. Bikɔs yu de si aw dɛn tin ya, yu de si dis gay de waka na Abacha. Yusɛf sɛf, dat na in jɔb. Yu na in supavaysɔ. Dɛn aya yu fɔ supavayz yu kɔlig dɛn we dɛnsɛf dɛn aya yu jɔs lɛk aw dɛn aya dɛn. Bɔt yu, dɛn put yu as a headmaster, a head boy or principal, whatever, fɔ ovaluk dɛn. Lɛ dɛn go du dɛn jɔb. Di pipul dɛn nɔ de du dɛn jɔb. Wi gɛt uman dɛn, wi ɔl bin de yɔn fɔ uman dɛn. Wi de si dɛn naw. Dɛn ɔl, we di man go na ɔfis tide, ɔlman sidɔm sidɔm biɛn kɔmpyuta. Ivin if na jɔb we bin rikwaya fɔ yu lɛ yu de na di fil, dɛn nɔ de de. Dɛn nɔ de de. Dɛn nɔ de du ɛnitin. Nɔbɔdi nɔ de we de chɛk bɔt bildin pamit. Nɔbɔdi nɔ de we kia bɔt bildin kod. Nɔbɔdi nɔ de we de chɛk di Lebanese ɔ di Fula man dɛn ɔ di Timini man dɛn we de bring dɛn ɔnda standad bildin matirial ya na wi kɔntri. Nɔ, bikɔs na di pipul dɛn we de du biznɛs na Salone, majɔriti na Lebanese, Fula man ɛn Timini man. Ale, ɔl bia mɔni, ɛn dɛn de bring dɛn tin ya kam. Una go chɛk most ɔf di treda dɛn we de bring dɛn bildin matirial we de sɛl sɛl. A nɔ se ɔda trayb dɛn nɔ de, bɔt majɔriti na Fula, Timini ɛn Lebanese. Ale, ɔl bia mɔni, amu amu. Salone dɔn de, ɛvribɔdi want mɔni. Nɔbɔdi nɔ de we nɔ want mɔni. Bɔt wɛn yu de du sɔntin, du am di rayt we, bikɔs yu de du am fɔ pipul dɛn. Bikɔs pipul dɛn de pe dɛn adwok mɔni to yu. Dɛn de gi yu di adwok mɔni fɔ di savis we yu de rɛnda. Ɛn wɛn yu de rɛnda da savis in ritɔn, du am dilijɛntli ɛn du am di rayt we. Bɔt nɔbɔdi nɔ kia. Pipul dɛn we yu tɔk bɔt jɔs naw we de tif simɛnt, di wokman dɛn, bikɔs a dɔn tɔk dis tɛm witawt nɔmba. Wi nɔ gɛt kɔntrakta dɛn na Sierra Leone. Yu de si sɔm man we de tɛl yu se i sabi le fɛns, i sabi le tayl. I nɔ ivin spɛn 2 wiks de. I rɔn kɔmɔt de, se in dɔn sabi. Di apatmɛnt we a rɛnt tide, wi bin gɛt WhatsApp grup mitin we di bɔbɔ we de tek kia ɔf di bildin, di tɛnant dɛn de alaw dɛn pikin dɛn de ple bɔl na di kɔmpawnd bikɔs di kɔmpawnd is wɛl sikyɔd, wɛl fɛns. Dɛn de ple futbɔl de, ɛn dɛn de lɛf plastik dɛn de dɔti, ɛn dɛn nɔ wan swip, dɛn nɔ wan klin. Dat na tipikal Sierra Leonean. Wɛn yu de aks se di minista se Sierra Leone prɔblɛm na everybody's problem, absolutely gri wit am. Bɔt na dɛn fɔ lid. Bɔt Sierra Leone prɔblɛm na ɛvribɔdi. Sierra Leoneans dɛn de klem wi dɔn rich to a pɔynt we wi dɔn gi ɔp wit layf. Yu tɛl Salone pɔsin bɔt wetin bad fɔ am, i de gi yu bak tɔk. Go na Freetown rayt naw, go na Abacha. Lɛ yu go si sɔmbɔdi we sidɔm pantap dɔti bɔks de it fufu ɔ de it kukri. Lɛ yu advays am. Lɛ yu si if nɔto mami kɔs yu de kɔmɔt de wit. Ɔ uskayn bak tɔk we yu de. Dɛn dɔn gi ɔp. Bikɔs dɛn dɔn luk arawnd, no sayn nɔ de egen. Nɔbɔdi we fɔ rɛskyu dɛn nɔ de. So dɛn dɔn gi ɔp. Na a neshɔn we dɔn gi ɔp wit layf. So dɛn nɔ maynd na naw, na survival of the fittest. Na lɛk we yu de na oshin, yu de drawn, lif na in yu si sɛf, yu de ol am fɔ sɔvayv. Na di we dat we wi pipul dɛn de rayt naw. So dɛn kayn tin ya, aw mɛni tɛm wi dɔn si dis tin? Nɔ wɔri. Dɛn kayn, dis gɛt fɔ kɔntinyu. Bildin dɛn gɛt fɔ kɔntinyu bikɔs na lɛk we yu se, yu go na Freetown, ɛni say we yu tɔn, dɛn de bil. Dɛn de bil pantap gɔta, dɛn de bil midul rod, dɛn de bil ɛvriwɛ. Ɛn wɛn yu luk di pepa dɛn, yu go si di dayrɛktɔ ɔf Lands in signecha de, yu go si di minista ɔf Lands in signecha de, yu go si ɛvribɔdi we sɔpoz fɔ gɛt in signecha de, dɛn signecha dɛn de de. Aw kɔm? Ivin wɛn dɛn de sɛl tu, tri land, wan land to fayv pipul dɛn, ɔl dɛn fayv pipul dɛn de go kam wit dɔkyumɛnt. Dɛn ɔl de gɛt di sem pipul dɛn we sayn da wan de in yon, na in de sayn dis in yon, na in de sayn dis in yon. Yu de si dat apin na New York, usay yu de? Una de Australia, Holland, England, wherever. Dat de apin usay una de? Bɔt wi de condone, wi de condone activities lɛk dɛn wan ya bikɔs ɔf di pipul dɛn we de de, wi identify wit dɛn, wɛda na bay trayb, rijɔn, kɔlɔ, i oke. I oke. Way wi de nag ɔn dɛn? I oke. Dɛn de tray. Na dat na Sierra Leone. Sierra Leone na a mediocrity kɔntri. Wi de sɛtul fɔ lɛs. Mi nɔ de sɛtul fɔ lɛs. Ɛnitin we du mi, we du fɔ mi, a nɔ de sɛtul fɔ lɛs. Bikɔs yu nɔ de du mi a fevɔ. Bɔt wi dɔn lan fɔ sɛtul fɔ lɛs. Aw fɔ du? Na Gɔd. Gɔd nɔ de nia wi. Wi nɔ fɔgɛt bɔt Gɔd, Triple A. How many prayers pas na Sierra Leone wɛn Sɔnde kam? Ivin dɛn stɔ dɛn usay dɛn de sɛl rɛs, naw dɛn dɔn tɔn dɛn to chɔch. Dɛn de pul di chia dɛn ɔl na strit. Aw fa wi dɔn go? Nɔ fɔgɛt bɔt prayas. Dis nɔto prayas egen. Wi nid fɔ grab the bull by the horn. Prayas nɔ de o. If na pray, lɛ wi kɔntinyu. Thank you very much, sir. All right, thank you, man. Umar. Umar, ɛn? Yu gɛt rayt to yu opinion do. Bɔt sɔm ɔf wi, wi stil kip op alayv. Stil kip op alayv. Wɛlkɔm, Ezekiel. Wetin yu gɛt pan dis wan, sa? Thank you so much, Triple. Thanks to wi panelists dɛn and to all wi listeners dɛn. Wi prɔblɛm jɔs de kɔntinyu fɔ pile up over and over. Tide a si vidio de go arawnd bɔt a guy we dɛn se na in uman, i bit am, i luk lɛk se in tit ɔl kɔmɔt. Ɛn dɛn dɛn de se, "Fatima Bio, First Lady, duya na fɔ step up," yu no. Ɛvribɔdi de se da kɔmɛnt na wan grup we a de. So a jɔs tɔn ɛn se, a se, "Bɔt mi, a dɔn taya. Una lɛf dis uman, lɛ i rɛst." Dis uman nɔto in na sistɛm. Fɔ se di polis dɛn nɔ gɛt rayt fɔ luk at and abuse and arrest da pɔsin de, dat yu nɔ sɔpoz fɔ bit dis uman, pul in tit. Dɛn nɔ ebul fɔ du da arɛst de ɛn jɔs prosecute dis man to kɔt fɔ domestic abuse. I de de, i de na di buks. So what if anɔda First Lady kam, i nɔ tek dat as in nɔmba wan priority? Abuse go kɔntinyu na Salon. Human beings, wi gɛt di capability fɔ ɔndastand tin dɛn. Wi gɛt di capability fɔ distinguish between bad and evil. Wi gɛt di understanding fɔ no ivul ɛn rayt. Wi no we sɔmtin de go rɔng. Wi no we sɔmtin de chenj. Wi no we pipul dɛn de du di rayt tin. Na dat mek wi difrɛn frɔm ɔda animals. Bɔt we wi nɔ gɛt tin dɛn in ples ɛn pipul dɛn fɔ fala da rul ɛn pipul dɛn fɔ enforce da rul, we are no different from any other animal. Ɛn sɔmtɛm a de luk at di layɔn dɛn we dɛn gɛt dɛn kingdom, dɛn gɛt di lida de, we i de si hyena de kam na da tɛritɔri. If i si di violence we i de yuz fɔ shek da hyena out of that territory, yu no, yu de si am wit violence. If di layɔn de protɛkt in yon herd with that kind of violence, ɛn di hyenas dɛn de du di sem tin, when in the absence of the main lion, di wan we dɛn de si, if na in wan isolated, kam mit we dɛn de ɔl de grup am na fɔ distrɔy am. They are doing the same thing fɔ protɛkt dɛn yon skwad. If animals can do this, wetin apin wit wi, especially Africans? Wi de si sɔmtin de go rɔng. E, dɛn tin ya ɔl we de apin, i de apin na Amɛrika. Bad tin dɛn de apin. Bɔt guess what? Ɛvritɛm we i apin, if lɔ nɔ bin de fɔ mek shɔ se dɛn ol da pɔsin de ɔ dɛn grup dɛn de accountable, bay tɛm yu de no dɛn de na Kɔngres. Kwik kwik, dɛn dɔn chenj am. Dɛn dɔn. We 9/11 bin apin, dɛn fɛn ɔt se ivin di intelligence dɛn nɔ bin de communicate. So as a result, sɔm lapses bin de we mek shɔ se dɛn nɔ bin ebul andul aw dɛn man ya dɛn plan da plɔt de te dɛn go drɔp plen insay da tawa de. Bay tɛm yu de no, dɛn dɔn coordinate. Tide naw, yu de si, bay tɛm yu de no, dɛn dɔn tɔk to one another, ɛvritin de fɔl in ples. Bɔt wi, ivin di polis dɛn, sɔmtɛm dɛn kin wan enforce di lɔ. Sɔmtɛm, di ɔda de wi bin de wach, na futbɔl bin de ple, ɛn dɛn issue bin de bigin apin. Dis wan gay, a nɔ no, dis polisman ya, i ɔl ova di ples na tear gas. I pɔynt am dayrɛkt to di pipul dɛn. Bum, bum. Pas ɔda pipul dɛn rɔn afta am. Afta da vidio, a nɔ ivin yɛri ɛni announcement frɔm police leadership. A nɔ ivin yɛri ɛnitin se da man dɛn dɔn. If ɛnibɔdi no, mebi yu go kam, ivin na di chat, una chat de, se yɛs, dɛn bin ol am accountable. Nɔ, na di pipul dɛn, i pɔynt am pan dɛn, bum. Pas ɔda wan dɛn de rɔn to am se, nɔ, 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 nɔ. If yu fɛn ɔt, yu no, mebi i kɔnɛkt to sɔmbɔdi, mebi dɛn de tɔk di sem langwej, maybe it's some region, and nothing happens to him. So the next time again, another one go do the same thing, and nothing happens. It's so pathetic. It's so painful fɔ wach. It's so painful. Bra Omar is right. Dis kɔntri go kɔntinyu fɔ sink. at a faster pace. I nɔ slo egen. I go kɔntinyu fɔ sink at a faster pace bikɔs, yu no, sɔntin lɛk dis we apin, yu no, jɔs imajin if ɛni assassination tin we apin, bay di tɛm yu de no, ɛvribɔdi de tɔk di sem tin, kɔndɛm di sem tin. No pati pati biznɛs nɔ de, bikɔs na human layf de on the line. Bɔt wi, ay, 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 it's so sad. Yu no, wetin na di difrɛns frɔm ɛni ɔda animals? Wetin? Wetin if wi as human beings, yu no, dɛn jɔs travul, dɛn kam na New York, dɛn go si aw structure de, aw tins dɛn de in ples. E bo, na so nɔmɔ na wi pipul dɛn go kɔntinyu fɔ day. Yu no, at least gɛt smɔl lɔ, lɛk di tɛm we dɛn bildin ya bigin fɔl. A nɔ si wan flat fɔ dɔ yet o, ɔ kil pipul dɛn mɔch. So at least way una nɔ go se if yu wan put ɔp ɛni two-story bildin, dɛn dɛn fɔ kam ɔbzav ɛn mek shɔ se di matirial dɛn ɔl kɔrɛkt? Uskayn stɔdi ivin dɛn dɔn du ɛn bigin de go frɔm shɔp to shɔp, mek shɔ di iron rod dɛn de ɔl de in ples and all that? Wɛn las dɛn kɔl ɛni ɔf dɛn man ya we dɛn de du dis bildin to accountability fɔ kam ɛksplen aw yu kam to di kɔnkluzhɔn se, yɛs, dis bildin ya, i viable fɔ lɛ i kɔntinyu fɔ put dis matirial? Na yu de du di bildin. Na yu di man de bay ɛn gi. Bikɔs yu, na yu tɛl am se, yɛ, fawndeshɔn we i put yanda ɛn ɛvritin i nɛsisɛri fɔ ol 7-story bildin. So wɛn las una kam wit da gay de fɔ kam ɛksplen wetin na in yon kɔntribyushɔn, wetin na in yon advays to di man we gɛt di bildin? Natin, natin. Yu no, pipul dɛn day, wi kam klia di ples, and life goes on. Wet fɔ di ɔda bildin egen fɔ drɔp ɔn mɔ Sierra Leoneans. It's pathetic and sad. We are no different from any other animal. Lɛk a se, di lion herd perhaps even sophisticated bikɔs di lida de go all out fɔ mek shɔ se if yu tɔch da in bɔbɔ, if i kech yu, eh? Where is this happening? Why? Way dis de apin? It's so sad. So, kɔntinyu fɔ kɔnklud se ɛdyuket yusɛf ɛn, yu no, sev yusɛf. Nɔbɔdi nɔ de, no plan nɔ de fɔ sev yu. If yu nɔ du dat, na di sem nɔmɔ. Yu pipul dɛn go kray ɛn se, lɛ Gɔd gi yu gud rod. Ɛn yu de ɔn at, yu nɔ gɛt gud rod. A gɛs wi go pre fɔ lɛ Gɔd gi yu gud rod fɔ wetin wi nɔ sabi lies ahead. Very sad. Yu no, ɛvri tɛm yu wach, yu at de sink. Yu no, pipul dɛn, human beings in general, go du wetin dɛn fil fɔ du, wetin dɛn fil se i go bɛnifit dɛn regardless of udat dɛn mas. Di onli tin we i de diliva yu na sistɛm, ɛn udat wi chuz as di lida, na in fɔ mek shɔ se dɛn sistɛm dɛn de wok, so dat di wan we i nɔ gɛt di upper hand, di man we gɛt di upper hand nɔ go waka patapa. Rather, i go mek rod so dat di ɔda pipul dɛn we dɛn nɔ gɛt, dɛn go kɔntinyu fɔ waka wit no prɔblɛm. If dɛn ebul gɛt, dɛn gɛt. If dɛn nɔ gɛt, oke. Bɔt nɔbɔdi nɔ go mas dɛn. Bɔt wi nɔ gɛt dat. So protɛkt yusɛf, or else we are doomed. Thank you so much, Triple A. God bless we all. Thank you very much, Ezekiel. Yes, sir. Wi want fɔ se tɛnks to Ezekiel fɔ in yon kɔntribyushɔn tide. Naya na Salone. Jɔs de jɔyn wi, wɛlkɔm on board o. Naya yu mit wi. Di land we wi lɛk, wetin wi want fɔ am. Wɛlkɔm on board, Tony. Wetin yu gɛt ɔn dis wan? Yɛ, Abraham, thanks for having me. Kusha Kaba frɔm Pwel. A want fɔ se tɛnks to brɔda Osfred, Umar, brɔda Arlen, brɔda Ezekiel. A tink, yɛs, di Salone prɔblɛm na ɛvribɔdi rispɔnsibiliti. Dat wi ɔl no dat. Jɔs lɛk aw di previous contributors dɛn dɔn se. Bɔt dɛn kin se, yu gɛt fɔ lid bay ɛgzampul. Yu ɔndastand? Yu, di lida, na yu gɛt fɔ sɛt di pace. Yu ɔndastand wetin a min? Yu gɛt fɔ sɛt di bedrock. Yu gɛt fɔ put pɔlisi dɛn in ples. Yu no, so sɔmtɛm a kin yuzuali se na dis program, sɔm ɔf wi fil se Maada Bio go bi a chenj. Yu ɔndastand? Bikɔs ɔf in military background. Yu ɔndastand? The essence or the reason why people voted APC out was because lawlessness at some point bin dɔn bikɔm rampant. Ɛn wi ɔl ɔndastand se EBK was going. Yu ɔndastand wetin a min? And so there were a lot of lapses in certain quarters, you know. Bɔt wɛn yu gɛt sɔmbɔdi we yu go se, okay, this is a military guy. Ivin na dis kɔntri we yu de, certain job dɛn we yu de aplay fɔ, ɔ majority of the jobs dɛn, once you have that military background, in all the application forms, yu si se dɛn kin aks yu, yu dɔn sav na di ami, bikɔs dɛn de ɛkspɛkt se you are disciplined. Yu gɛt dat well-structured knowledge, I mean, background wherein you're able to execute things in a right manner, most times at an effective and efficient manner. Yu ɔndastand wetin a min? Those are the advantage. But when you get a leader, when you come, you have a sacred cows dɛn, sacred pipul dɛn we yu fɛn ɔt se these are the untouchables. Definitely, yu dɔn compromise the whole entire system. Yu ɔndastand wetin a min? If yu gɛt fɔ mek shɔ se ɛvribɔdi du dia bit ɔ ɛvribɔdi du dia yon pat, yu ɔndastand? Yu gɛt fɔ mek shɔ se di lɔ we aplay fɔ ɛvribɔdi, dɛn ples dɛn se nobody nɔ de above the law, even the president. You tried. If you, I mean, if you fall short of the law, yu ɔndastand wetin a min? Those are the problems. Omar de mɛnshɔn bɔt yaso dɛn ɔspitul dɛn na yaso. A de wok na ɔspitul. Mi na di procurement guy fɔ tri ɔspitul na Boston ya. Yu ɔndastand? Dɛn gɛt wetin dɛn kɔl di Joint Commission. Joint Commission na di state level we dɛn de kam fɔ kam du di compliance level. Dɛn nɔ de ivin tɛl yu we dɛn de kam. Yu ɔndastand wetin a min? Di rizin way mek a mɛnshɔn bɔt dat, we yu na di gɔvmɛnt, na di bɔdi dat de we de supervise di ɔspitul dɛn, fɔ mek shɔ se if dɛn kam, dɛn want fɔ mek shɔ se ɛvritin na each unit. Bikɔs most ɔf di ɔspitul dɛn de bay wing, East Wing, go South, this and this and that. If dɛn cite yu, we dɛn kɔl citation on certain tin dɛn, da wan eria de, dɛn de klos am ɔntil una fiks da prɔblɛm de. So yu de fɛn ɔt, even right now at this point, yu go kam na Mɔnde, lɛk aw a wok tide. A lot of units request fɔ, "Tony, we need this, Tony, we need this, Tony, we need this," directly from the kitchen. Bikɔs wetin mek, wɛn di stet kam, dɛn si sɔm ɔf di issues dɛn de, dɛn de cite. Ɛn nɔt onli pe wetin, yu no wetin go mek we dɛn shɔt dɔŋ wan ol wing ɔ wan ol unit ɔf yu ɔspitul? Na mɔni una dɔn lɔs. So imajin ɔmɔs mɔni una de mek ɛvri de for each patient. You understand what I mean? So there is that compliance level. Nɔbɔdi nɔ want lɛ dɛn cite dɛn. Citation, right? Nɔbɔdi nɔ want. So yu fɛn ɔt se to layt, to ivin di layt we una gɛt, na di hallway, na di dis. Right now, we just recently install a ramp bikɔs di las tɛm we dɛn kam, they suggested that wi nid fɔ gɛt a ramp outside we de kam na di courtyard for the patient in case there is fire, there is an emergency. Wi rɔsh. In fact, those tin dɛn, we dɛn kam, yu nɔ de ivin west tɛm fɔ lɛ yu du fɔ mek yu gɛt a bildin fɔ mek, so dɛn sɛn dɛn quote ɛn ɛvritin, dɛn approve am ɛn ɛvritin fɔ lɛ dɛn bigin du am. Wi nɔ de west tɛm dɛn wan dɛn de. Bikɔs yu no di importance se if i delay, na mi dɔn lɔs mi jɔb bikɔs dɛn go se wi sɛn am, dɛn nɔ approve, nɔbɔdi nɔ sɛn quote, nɔbɔdi nɔ request fɔ quote ɔ dis ɔ dat. So yu fɛn ɔt se wi de trit am with utmost importance. You understand what I mean? So in wi yon situation fɔ Salone, yu go na di ɔspitul dɛn, Abraham. Luk wetin de apin. Wi jia sɛf nɔ ivin adequate na Connaught Hospital. A dɔn se dis so many times. A dɔn go de. Wɛn a de benchmark, a de si di urgency of things, aw di execution na dɛn kɔntri ya in terms of medical facilities, in terms of supplies. You understand what I mean? It's not like bikɔs na wetman kɔntri, because there is a system in place. Sɔm ɔf di suppliers dɛn we a de operate wit, a nɔ sabi dɛnsɛf. Na phone call. Send email, this and send me your quotes, this and that. Oh, thank you, send it right now, this and that. Because there is a system. A nɔ nid fɔ bigin de kɔl yu, fɔ bigin de negotiate price, sɛf se, "Hey, wetin na yu nem? I need mi yon quotes, I need mi yon percentage, I need mi yon dis." Nɔ, a nɔ sabi dɛnsɛf. Dat na aw di system de operate. In wi yon kɔntri, Yu ɔndastand wetin a min? Yu gɛt fɔ bigin luk di bureaucracy, ivin fɔ lɛ yu bigin de dis, because there is no system in place. Ɛn most ɔf dis pipul dɛn, dɛn nɔ kam na dɛn kɔntri ya. Dɛn nɔ si aw sistɛm de operate. Dɛn nɔ no aw di execution, in terms of execution, yu no aw standard, total quality management de operate, aw yu go ensure se pipul dɛn deliver di wok at the right pace. Yu ɔndastand? Yɛ, Salon, na soso brayb. Soso brayb. So we yu de ivin de mɛnshɔn bɔt dɛn bildin dɛn we de kam ɔp so, dɛn bildin dɛn we de kɔlaps. Rayt naw, if a tɛl yu, na wan gren pɔsin de kam wit original iron ore rayt naw na Salon. Wan gren pɔsin, wan Lebanese gay. Wit da gay we de na Siaka Stevens Street, we i de kam bay Salad, nɔto bay Salad Gold, we dɛn dɔn te pan building materials. Na dɛn nɔmɔ de kam wit original iron rod. Ɔl di iron rod na Freetown rayt naw na cast. Ivin di wan we dɛn de manufacture rayt naw na Sierra Leone, Standard Bureau dɔn ivin stɔp da wan we de na Songo. Na cast. Wetin na dis cast? Dɛn ayɛn we oyibo dɛn de go ɛn kɔlɛkt, dɛn motoka dɛn, dɛn motoka pat, dɛn mɛtal, mɛtal, mɛtal. Dɛn dɛn de mɛlt. Dɛn dɛn de mek iron rod wit. So ivin Guinea sɛf de gɛt di sem ishu bikɔs Guinea sɛf de prodyus iron ore. So dɛn ayɛn de, dɛn dɛn de yuz. Di we dɛn yuz di actual iron ore, na in wi bin de yuz fɔs we de bilo so. Na in yu si da stil we i at fɔ bɛn na. Bɔt na ɛvritin bikɔs ɔf fast, ɛvribɔdi de wet kam. So there is no standards right now. Yu ɔndastand? So wi ivin de gɛt dis prɔblɛm plɛnti bikɔs plɛnti os dɛn, ɛnibɔdi we dɔn bil os within this 5 years or 4 or 3 years right now, na dɛn iron ore dɛn dɛn bin de bay. Yu ɔndastand wetin a min? So usay yu fil se di prɔblɛm de? Standard bureaus and everything. Yu ɔndastand? So fɔ mi, wetin a de tink se, the head shares the greatest responsibility. I jɔs tan lɛk we wi de du during di wa tɛm. Fɔ di satin tin dɛn de nɔto in du. Bɔt dɛn se who bear the greatest responsibility because they were the head of things, the most of them, na di kɔna. Way dɛn ol Inga Norman ɛn ɔl, di let Inga Norman ɛn ɔl? Bikɔs dɛn se they bear the greatest responsibility. So in a nutshell here, wi nɔ gɛt fɔ bigin de go bigin de ol sɔm ɔf di ministas dɛn we yu no se di pɔsin we na in apɔynt dɛm. If ministas nɔ de pafɔm, satin ministri, dipatmɛnt nɔ de pafɔm, ivin if na prayvet sɛktɔs nɔ de pafɔm, ɔ banks, dɛn nɔ de du dɛn jɔb, lɛk sɔm mobayl kɔmpani nɔ de du dɛn jɔb, yu ɔndastand? A tink se di institutions dɛn fɔ wok. Nɔto pas se dɛn kam bigin gi ɛnvɛlop. A nɔ de se i nɔ de apin na dɛn kɔntri ya. A min, yu de si, bɔt na ay lɛvul. Bɔt dɛn mek shɔ se certain things has been done. In our own context in Sierra Leone, dɛn mek yu fɛn ɔt se standad de fɔl ɛvride. Bikɔs wetin mek pipul dɛn we yu de tink se na dɛn ought to know better, we yu de ɛkspɛkt se dɛn dɔn kam na dɛn kɔntri, dɛn si sistɛm, aw sistɛm de ɔpret. Nɔ, dɛn kɔmpromayz di sistɛm. A gɛt fyu frɛn dɛn we de na gɔvmɛnt frɔm APC tɛm to dis gɔvmɛnt. We yu de tɔk to, lɛk aw wi de tɔk so, dɛn go tɛl yu se di pipul dɛn we de kɔmɔt ovasi go, we de go tek pawa, we de go tek pozishɔn, na dɛn ɔt pas di wan dɛn we dɛn mit na tɔŋ. Way? Mi ɛn yu no. Yu de na, probably se yu de du tu jɔb, tri jɔb, yu gɛt mɔgej, yu gɛt dis, yu dɔn rez di bar ay fɔ yusɛf. So if yu go na Salon ɛn go gi apɔyntmɛnt, political appointment, wetin yu de ɛkspɛkt fɔ lɛ da pɔsin de du? I fɔ go tif mɔni. Se, "Bra, mi we se a kam so, a nɔ kam fɔ kam slip o. A gɛt mi mɔgej fɔ pe, a gɛt dis fɔ pe, a gɛt dis na America." So yu fɛn ɔt se dɛn de go wit da kayn ɔf, dɛn big yay pas di wan dɛn we dɛn mit. Yu ɔndastand wetin a min? So bikɔs dɛn nɔ go da kayn wetin dɛn kɔl dɛn de, di pipul dɛnsɛf we de ɔn grɔn, dɛn jɔs de wach dɛn. Sɔm ɔf dɛm nɔ de wach dɛn bikɔs yu de ɔndastand. Du yu so, yu survey, du yu one to one, Abraham. That's not the problem we de apin. Who do you blame? Yu fil se di prɛsidɛnt nɔ no se pipul dɛn de go bil na say dɛn we dɛn nɔ gɛt rayt fɔ bil? Udat tɛl yu se di prɛsidɛnt nɔ no dat de? Di prɛsidɛnt no. Yu wan se di chif minista we de pas pas, i nɔ no dat de? A yɛri dis mɔnin we a de wach nyuz, tɛl dɛn se, "O, una nɔ sɛl ɛkspaya fud tin dɛm o." Di pipul dɛn, dɛn nɔ bizi wit dat de. Naw, there is a source we da ɛkspaya fud de kɔmɔt. Da sɔs we da ɛkspaya fud de kɔmɔt, na de yu de stɔp. I jɔs lɛk we yu de tɔk bɔt kush, we yu de tɔk bɔt kush. Yu nɔ de blem di wan dɛn we de push am. Na di pipul dɛn we de sɛl am, di big, big, big man dɛn we de bring am kam, ɛn di wan dɛn we de distribyut am, na dɛn na di mejɔ prɔblɛm. Nɔto di bɔy dɛn we de tek am, yu de go bigin de pɔnish na strit ɔ wetin dɛn kɔl. Na di wan dɛn we de distribyut, di dilas dɛm. Yu ɔndastand? So it's the same thing of ɛkspaya fud na di makit. Bifo da pɔsin na Sani Abacha Street de gɛt dat mayonnaise ɔ dis ɔ dat we dɔn ɛkspaya, i de kɔmɔt frɔm usay? Way wi nɔ stɔp usay i de kɔmɔt? Way yu nɔ gɛt bodies dɛn ɔ institutions we fɔ enforce se dɛn nɔ fɔ sɛl expire food? Yu fɔ at least gɛt a database of ɛvritin we dɛn pipul dɛn de import na dis kɔntri, bikɔs we dɛn import, dɛn gɛt di manifest or whatever we de kam in consignment note or this or that, we de sho se na dis, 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 dis dɛn de ɛnta insay dis kɔntri. Na dis kam, na dis kam, na dis kam. Yu chɛk di expire date. Yu fɔ gɛt pipul dɛn we na dɛn jɔb dan de fɔ ebul fɔ track sɔm ɔf dɛn commodities dɛn de without una ivin go na di stɔ itself. So di man dɛn no se dis prɔdɔkt kam ɛnta Salon January dis ia, ɛn i fɔ expire by December. So dɛn fɔ dɔn no se, bay we se yu gɛt am na yu sistɛm, yu dɔn include am na yu database. So i de flag ɔp as di tɛm de kam nia, jɔs lɛk we yu gɛt layt, yu gɛt sɔntin we de expire na dis kɔntri. Most tɛm yu de si dɛn bigin de flag yu notice se yu si sɔntin we de kam expire. So i fɔ ivin fɔ sho, so without yu nɔ ivin go na di man dɛn stɔ bigin de wet, yu no se, yu no certain products we di pɔsin gɛt we fɔ expire in 5 days. If usay pipul dɛn de du di actual jɔb, usay sistɛm de operate, na so i de operate. So yu nɔ nid. So we yu go na di stɔ naw fɔ go mit, na fɔ go aks fɔ di pɔsin, a want dis prɔdɔkt. Ɛn we yu go de, yu se yu want dis prɔdɔkt, di pɔsin pul am. Yu no we yu gɛt di batch nɔmba, yu no we i de expire. Bikɔs we di consignment kam, yu gɛt batch numbers. Dɛn nɔ de jɔs kam so, dɛn gɛt nɔmba. So yu tek those range ɛn sev am. Yu put am na yu database. But it's not happening that way. Yu gɛt wan kayn pɔsin, yu gi dɛn monopoly over certain things fɔ mek na dɛn nɔmɔ fɔ bring tins kam na di kɔntri. What did you expect? So they control the market, they dictate the market, they this. So that's no system. You understand what I mean? So fɔ mi, a tink se di only way wi kin ebul to fiks di prɔblɛm na Sierra Leone, we wi no se wi ɔl go ebul fɔ du wi yon pat. Na we yu fɛn ɔt se dɛn kɔl kam ɛn dɛn se, na dɔg, na wata yu de trowe na dog mak. If wi nɔ tek di ayɔn naw, na frɔm di tɔp. It's a bottom, top and top and top bottom approach wi de yuz. Bɔt we yu gɛt to sistɛm wherein yu fɛn ɔt se di sistɛm, pipul dɛn nɔ de du dɛn jɔb. Dɛn di wan dɛn we de, we fɔ regulate, NATCOM nɔ de regulate. Na mi ɛn yu de di las tɛm. Wi ɔl de, wi ɔl na wi de go Salon, wi de si. Mobile communication, yu de go tɛl dɛn se, nɔ, Pauper na dis prays una fɔ sɛl. Nɔ. Alaw lɛ ɛvribɔdi du in yon biznɛs. Alaw lɛ ɛvribɔdi wetin kɔl in yon biznɛs. If yu want fɔ sɛl, if a tɛl yu se fɔ sɛl am 5 leones, yu se yu de go sɛl am 3 leones, na yu biznɛs. Probably na yu marketing strategy dat de. So se yu de tray fɔ gɛt mɔ customers. Afta yu dɔn gɛt yu customer base we yu want, yu target we yu nid, dɛn yu kin increase di figure. That's also what business de du bikɔs dɛn fighting entrance into the market. Because it's very difficult for them to fight against competition with them because those ones don already create a seed, dɛn dɔn gɛt their own client in the market. So fɔ yu fɔ kam in fɔ fayt, it's price war. So wetin yu gɛt fɔ du, yu ridyus di prays. Bɔt wetin apin? Dɛn se, nɔ, una ɔl fɔ sɛl am dis wan just because they were given undue advantage or treat the other one dɛn we dɔn already de na di makit than the other ones. Aw yu ɛkspɛkt growth? So fɔ mi, a tink se if we have to improve the system na wi kɔntri, wi rili, rili want fɔ lɛ di kɔntri divɛlɔp. You understand what I mean? They at the top, they at the top have to lead by example. Dɛn gɛt fɔ lid by example. Ɛn nɔ gɛt a sacred cow of certain organization or companies we yu de trit ɔ gi dɛn undue advantage over certain companies. Trit ɛvribɔdi na di kɔntri as one, as one Sierra Leonean. Yu nɔ de si certain people or certain region as dis region, ɔ dɛn wan dɛn we dɛn de mek so na APC fam, dɛn wan dɛn na SLPP fam, ɔ dis na dis. Nɔ, yu de yuz a one approach dat ɛvribɔdi we de fam de kɔntribyut towards the food feeding program of Sierra Leone. Ɛvribɔdi we de bring goods kam na di kɔntri, we de opin businesses, we de opin shɔp, dɛn de kriet employment. Yu nɔ de si di pɔsin biznɛs as dis na APC biznɛs, bɔt yu de si am as a biznɛs we de bring mɔni kam, income tax fɔ gɔvmɛnt, dɛn provide jobs for other people. Until wi gɛt da kayn level of understanding or approach, dɛn wi kin ebul to gɛt things right in our country. But until wi bigin de yuz dis tribal or regional or sentiments ɔ dɛn tin dɛn de, it makes it hard. It makes it difficult. Na in mek yu fɛn ɔt se we APC lɔs pawa, a lot of the APC pipul dɛn we bin gɛt biznɛs, dɛn de rɔnawe go. Dɛn de go sidɔm elsewhere. If APC kam tumara, it's gonna be the same thing. A lot of SLPP pipul dɛn, dɛn go pul awt ɔf dis bikɔs wetin mek sɛns, dɛn se dɛn de rɔn frɔm dɛn shadows. Until wi chenj dat ɛn si, ɛnkɔrej ɔda pipul dɛn se, lɛ wi ɔl du biznɛs, lɛ wi ɔl kriet a chenj na di kɔntri we go ebul fɔ divɛlɔp ɔ impruv di lɛvɛl ɔ welfare of wi pipul dɛn. Dɛn wi go ebul fɔ muf fɔda. Thank you very much, Tony. You're welcome. Oke. Wi dɔn dɔn, bɔt gɛt fyu pipul dɛn we wi go bring kam in. Ɛlo? Yɛs, MSK, yu gɛt 3 minit. Wetin yu gɛt fɔ mi? Okay. Thank you so much for giving me the opportunity. Ɛn lɛ a mek yus ɔf mi 3 minit. Pipul, ɔnɛstli, mi pipul dɛn na Cross Radio layn. Di prɔblɛm ɔf wi kɔntri, Sierra Leone, mi de luk at am in three ways. Yeah, according to my own perspective. First of all, pipul, a de luk at di wan dɛn mɔ we wi go se dɛn rispɔnsibul, we dɛn nid fɔ du mɔ, na di members of parliament. We all know the role of the members of the parliament, you know. And then, secondly, Salon, wi dɔn du a mared. Da mared we wi du, na rɛjistri mared wi dɔn du, yu no. Ɛn i de distɔb wi so mɔch, ɛn i dɔn intafia into every aspect in the administration of the country. I dɔn intafia ivin in wi yon deli aktivitis dɛn, yu no. Ɛn first, talking about the MPs dɛn. Pipul we, mi ɛn yu ɛn ɔda pipul ya no se di MPs dɛn, wi no se na dɛn de mek lɔ. Na di lɛjisletiv bɔdi. Oke. Bisayd dat, di MPs dɛn gɛt a ol rol, a rispɔnsibiliti we dɛn de ple na palimɛnt, we na dɛn de rɛgyulet, dɛn de kɔdinet di aktivitis ɔf ɔl di MDAs, we dɛn gɛt kɔmiti dɛn we de luk into ɛvri aktiviti, di day-to-day activity. Na dɛn de ditamin wetin de go yanda, ɛn na dɛn de sidɔm ɛn de chɛklist dɛn pipul dɛn de at the end of the day, ɛn dɛn kam ɔp wit a ripɔt we di sɛntral gɔvmɛnt de wok wit. Fɔ se dɛn pipul dɛn ya, wit ɔl di aktiviti we dɛn gɛt kɔmiti dɛn. Dɛn gɛt kɔmiti dɛn, fɔ ɛgzampul, ɔf fisheries, dɛn gɛt di chiaman, Ministry of Fisheries. Dɛn dɛn gɛt kɔmiti we de andul di agrikɔlchɔ ministri, dɛn gɛt di chiaman, dɛn gɛt di dɛpyuti. Dɛn de mɔnitɔ di aktivitis ɛn dɛn de rɛgyulet di aktivitis. Dɛn no ɔl ɔf dɛn ishus dɛn ya. Dɛn no, dɛn fɔ se dɛn nɔ de go, di we dɛn de go fɔ go chɛklist dɛn pipul dɛn, dɛn nɔ de ebul fɔ tɛl dɛn ministris dɛn, dɛn MDAs dɛn, usay ɛn usay dɛn de go rɔng, aw dɛn de go rɔng, usay ɛn usay dɛn nid fɔ du prɔpa structuring so dat wi go mit di ɛkspɛkteshɔn ɔf di pipul. Mi, a bin dɔn tɔk am. Bikɔs dɛn, as di MPs, wi vot fɔ dɛn, yu no. Bɔt a de si lɛk dɛn de kɔmpromayz wit di MDAs dɛn, yu ɔndastand? We na apɔyntmɛnt at the end of the day. Bɔt lɛk as mi bin dɔn tɛl dɛn se, bikɔs wi de ad wi vɔys ɛvri de. If dɛn de ebul fɔ kajol wi, dɛn gi wi pɛga fɔ drink, fɔ kampen fɔ dɛn, bɔt dɛn nɔ de gri fɔ du di tin dɛn we dɛn sɔpoz fɔ du as MPs fɔ riprizɛnt wi wɛl, lɛ dɛn nɔ kam bak to wi egen. Lɛ dɛn nɔ kam to wi egen fɔ se wi vot dɛn in egen. Lɛ dɛn nɔ kam to wi. Ɛn dis, wi go kɔntinyu fɔ tɔk am te lɛ i go na dɛn yes. Dɛn a go to mebi di nɔmba 3 pɔynt a go lɛf, ɛn dis sɛkɔn pɔynt we a se wi du a mared. Ɛn dis mared dɔn du, i de afɛkt yu na rɛjistri, na pɔlitikal mared. Pɔlitiks dɔn mared wi. Pɔlitishan dɛn dɔn mared wi, di sitizin dɛn. So wi de fɛn am vɛri difikɔlt, yu no, fɔ se di trut, fɔ du di rayt tin. Usay fɔ se di rayt tin, du di rayt tin when it is necessary, we i go bi for the betterment of we all as citizens. Na dat pɔlitiks dɔn du wi. Yu si, pɔlitiks dɔn intafia into the administration of the government. Naw yu si sɔmbɔdi, ivin di polis dɛn, Bikɔs sɔm man de want fɔ execute sɔm duty, bɔt i de mɛmba se tumara, dis gɔvmɛnt gɛt fɔ go kɔmɔt, ɔ wetin gɛt fɔ, us kɔl we gɛt fɔ kɔmɔt, usay kɔl gɛt fɔ kɔmɔt. Trust me, it is happening. It is happening. Ɛn bitwin wisɛf, di pɔlitiks dɔn interfere dat Salon man nɔ de aksɛpt di trut. Wi nɔ de aksɛpt wisɛf egen. I dɔn divayd wi regionally, i dɔn divayd wi bay trayb. Instead of wi fɔ kam ɛn yunayt wɛn di pɔlitiks dɔn kam, if those key political big ones dɛm, they are not doing the right thing, we come together as a nation and speak the truth and attack issues responsibly, usay nɛsisari fɔ lɛ wi atak. Wi lɛf ɔl dat. Wi dɔn go into fayt wit wisɛf. I dɔn go dɔŋ dat wi de discriminate wisɛf. Wi de aydɛntifay. We sɔmbɔdi tɔk di trut, we i tɔk ya, dɛn bigin aydɛntifay se, o, yu na pati A yu de, yu na pati blu yu de, yu na pati yɛlo yu de. So who is go accepting who? Aw wi gɛt fɔ tɔk to di sɛntral gɔvmɛnt? Dɛn nɔ go ivin gɛt fɔ tek wi siriɔs. Because at the end of politics is like a last day. Politics is like, yu si pɔlitishans dɛn, na lɛk we man want fɔ mared, i de luk fɔ uman fɔ mared, i de luk fɔ uman fɔ plɛzhɔ. Di tɛm we i de luk fɔ uman fɔ plɛzhɔ, yu no, i gɛt di tayp ɔf uman we i de go fɔ. Di tɛm we i de luk fɔ uman fɔ mared, i no usay i de go. I de luk fɔ di vɛri siriɔs, soba uman, i go go na in vilej ɛn go gɛt am. Yu si? Ɛn na so di pɔlitishan, di tɛm fɔ kampen, dɛn de kam to wi. Dɛn we di tɛm fɔ di administreshɔn, dɛn gɛt di we aw dɛn de wach wi as yut ɔ as electorate. So that is all. Thank you so much. All right, thank you, MSK. Yeah. Oke. A go mek am shɔt shɔt wan ya. Na Salon. Yɛs, Batunga, wetin yu gɛt pan dis wan? Yɛs, a fambul dɛn, una ɔl tɛnki. Na Satide, a biliv, wi bin gɛt da wan pɔt sho we a tɔk bɔt dis disaster management, we a se it's just an office. Dɛn nɔ gɛt no ɛni will fɔ implimɛnt di tin dɛn we dɛn gɛt on paper. Jɔs lɛk ɛnitin ɛls na dis kɔntri, i jɔs de on paper. If yu go na di ɔfis, ɔ a nɔ ivin no usay di ɔfis de to stat wit, bikɔs wi gɛt a lɔt ɔf institushɔn dɛn naw, mi nɔ ivin no usay di ɔfis dɛn de. Bɔt dɛn de on pepa ɛn dɛn de risiv salari. Ɛn nɔto wan ɔ tu pipul dɛn. It's like a whole team of pipul dɛn go de na ɔfis, bɔt yu nɔ go se, oke, yu go pɔynt at ekwipmɛnt, lɛk wan mi brɔda de se, ɔ lɛk dɛn tin dɛn fɔ kɔt kɔnkrit. Wi nɔ gɛt, dɛn nɔ gɛt dɛn. Dɛn nɔ gɛt no ekwipmɛnt whatsoever. But at the same time, dɛn de as institushɔn dɛn na di kɔntri. Yu no? So di prɔblɛm na dis kɔntri is, wi de wet mek sɔntin apin we wi go riakt to. Wi nɔ de pripia fɔ sɔntin. Jɔs wi se, if sɔntin apin, na dis wi go du. Bɔt wi go opin di ɔfis fɔ akt lɛk di solushɔn to di prɔblɛm dɛn we wi de fɔsi. Lɛk wi go se, oke, aksidɛnt gɛt fɔ apin. Wetin wi go du we aksidɛnt apin? I nɔ de. Bɔt dɛn go sɛt ɔp an ɔfis, dɛn se just in case aksidɛnt apin. Na in mek yu de si na dis kɔntri. Una we de into jɔnalizim, una sɛn na Motor Vehicle ɔ Road Transport. Se una sho wi di skul dɛn we de tren dɛn profɛshɔnal drayva dɛn, we una de kɔl kɔmashal drayva yanda. Wi nɔ gɛt wan skul fɔ dat. Wan. So the exhibit of that, una wach dɛn nyu bɔs ya we dɛn bring kam, de waka fayn bɔs dɛn, si aw dɛn dɔn damej damej dɛn. Way dɛn de damej damej? Bikɔs dɛn nɔ sabi drayv dɛn. Dɛn nɔ go na skul fɔ drayv dɛn tin ya. Yu no, dɛn jɔs se, oke, yu na di aprɛntis to dis pɔsin, ɔ a sabi dis pɔsin, i bin de sɔpɔt wi we wi bin de kampen, kam bi wan ɔf di drayva dɛn. Gi dɛn, mek dɛn drayv di bɔs dɛn arawnd 2, 3 dez, dɛn yu bikɔm a drayva. Dɛn trakta trela dɛn, na di sem tin. Ɔ yu go bi aprɛntis to sɔmbɔdi fɔ a wayl, dɛn afta dat, yusɛf, yu bikɔm a trakta trela. Yu go wek ɔp dis mɔnin, yu bikɔm a trɔk drayva tumara. As lɔng as yu gɛt di mɔni fɔ pe. So na in mek yu de si dɛn de go ɛn kil pipul dɛn lɛft ɛn rayt. Dis kɔntri na jɔs a kɔntri we na bay Gɔd in pawa wi de o. dɛn trakta trela dɛn, dɛn tanka drayva dɛn, dɛn ɔl nɔ tren fɔ du dɛn wok ya. Na in mek yu de si aksidɛnt ɔl ova di ples bikɔs dɛn nɔ no aw fɔ drayv dɛn, na wan. Dɛn nɔ no di sefti prikɔshɔn we dɛn fɔ tek, dat na tu. Bɔt wetin a de se so, ɛvritin de ɔn pepa fɔ se wi fɔ du am. So di solushɔn na in de, bɔt di implimɛnteshɔn, i nɔ de atɔl. So wi go tɔk. Pipul dɛn kin ɔlwez se, "O, we yu de tɔk, wetin yu dɔn du fɔ yu kɔntri?" Wɛl, na a de du so. Di tɔk we a de tɔk, na in na mi yon wok. Mi nɔto minista, mi nɔto prɛsidɛnt. So a wish una go stɔp fɔ aks mi da kwɛstyɔn de, "O, wetin yu de du fɔ yu kɔntri?" Oke, a nɔ de go bil skul fɔ una, bikɔs una dɔn yus to di pɔlitishan dɛn fɔ du dɛn kayn wok dɛn fɔ una. Yu no, we a bin jɔs kam na dis kɔntri, ɔlman de push mi. "E, Gbatonga, kam wi go mek yu MP. E, Gbatonga, kam rɔn fɔ dis." A nɔ want gɔvmɛnt wok. So una kin se mi at wan bikɔs Maada nɔ gi jɔb. Maada go ebul gi mi jɔb if a bigin tɔk frɔm rayt naw. I nɔ de tek tu lɔng. Ɛnibɔdi kin mek ɔdio tu, tri tɛm, Maada go gi yu jɔb. So a no dat. Ɛn ɔlso, a ebul fɔ bay mi we tru dis gɔvmɛnt. I izi fɔ du. Yu no? So una, ɔl dɛn kɔmɛnt we una de mek na di ɔda fɔrɔm dɛn, dɛn wi WhatsApp grup dɛn we una de atak mi. A de du dis fɔ una. Una ɔl de tɔk, una nɔ gɛt tin fɔ it sɛf, bɔt una go de, una de fɛt fɔ dis gɔvmɛnt ɔl de. Luk wetin apin yɛstade naw, we di bildin fɔdɔm. Jɔs wetin a bin de se Satide. We i fɔdɔm, una si ɛni ikwipmɛnt go ɔnda fɔ go tray fɔ rɛskyu pipul dɛn? Jɔs lɛk we Brɔda Omar de tɔk, una si ɛnitin? Una, a tink na Brɔda Alpha. Una si ɛnitin de? Una si ɛni ikwipmɛnt fɔ go rɛskyu pipul dɛn? Ambyulans? Nɔn, i nɔ de. Way? Bikɔs wi nɔ gɛt di solushɔn. So wi nɔ gɛt di implimɛnteshɔn. So di tin is, wi go tɔk, wi de tray wi yon. Bɔt ɔnɛstli, a nɔ rili tink Salon, ɔl di gɔvmɛnt we wi dɔn gɛt, a nɔ rili tink dɛn rɛdi fɔ ɛnitin. Wi de tɔk bɔt ɛkspaya fud. Wi ɔlrɛdi no se di fud de ɛkspaya. Most ɔf di fud na dis kɔntri ɛkspaya. Wan, di prays so ay, na in dɛn nɔ de sɛl dɛn fast inɔf. Ɛn i de tek so lɔng fɔ mek dɛn go kam na ya. Bɔt di minista dɛn ɛn di agbagba dɛn na di tɔŋ, na dɛn de impɔt dɛn yon fud dɛn. So wi, una di po pipul dɛn, bikɔs mi nɔ go se wi di po pipul dɛn, una di po pipul dɛn, na una de pe. Yu no, na una de sɔfa, na una de sɔfa fɔ ɔl dɛn tin ya we una de fɛt fɔ. Una de fɛt fɔ di pɔlitishan dɛn, bɔt we tin kam pan kam, dɛn sik. Yu no usay dɛn de go? Dɛn de flay lɛf una na ya. Bɔt una naw we de fɛt fɔ dɛn, na ya una de day, na kɔna una go ledɔm, una day de. Bɔt aw wi go se, oke, wɛn wi go stɔp fɔ fɛt fɔ dɛn pɔlitishan ya ɛn du wetin wi ɔl de du so? If wi ɔl jɔs kam togɛda as sitizin dɛn, wi tɔk, wi de mek di gɔvmɛnt no se wi nɔ api wit wetin de go ɔn. Una nɔ fil se di gɔvmɛnt go du sɔntin? Bɔt una nɔ wan du dat. Wi de wet mek Fatima gɛt intrɛst in wan kes. Na di onli tin dat a de si na Salon na ya, na Fritɔŋ, ɛspɛshali na Fritɔŋ na ya. Mek Fatima go, i go opoz sɔntin lɛk we Sia day. Mek in sol rɛst in pis. Mi nɔ kin lɛk fɔ tɔk bɔt pipul dɛn day wan ɔ mek rɛfrɛns to dɛn, bɔt a nid fɔ du dat bikɔs na di tɛm a go si pipul dɛn de go protɛst. A nɔ yɛri ɛnibɔdi se Faceless o, ɔ udat de in chaj ɔf dis protɛst o. Nɔbɔdi nɔ se ɛnitin. Oke, bɔt di tin dɛn, yɛ, una nɔ gɛt mi rɔng. Una nɔ fil se a kol fɔ se, oke, di uman day. Bɔt oke, una aks unasɛf, aw mɛni pipul dɛn dɔn day lɛk dis? Ɔ aw mɛni pipul dɛn de day ɛvri de fɔ sɔntin we wi ebul fɔ sɔlv na dis kɔntri ya? Di prɔblɛm ɔf dis kɔntri ya, di pipul dɛn we de kɔz di prɔblɛm fɔ wi, na di pɔlitishan dɛn. Bikɔs dɛn nɔ go tɛl wi se na di risɔsis dɛn nɔ gɛt. Dɛn gɛt di risɔsis fɔ du besik, fɔ mek wi go gɛt besik tin dɛn. Yu drayv rayt naw na dis Freetown, na dis Freetown, yu si ɔl usay dɛn minista dɛn, dɛn os dɛn de, dɛn ɔl gɛt ilɛktrisiti. Bɔt wi nɔ gɛt, di jɛnɛral pɔblik nɔ gɛt ilɛktrisiti. Dat fɔ tɛl una se dɛn nɔ kia bɔt una. So wi go tɔk ɛn wi go kɔntinyu fɔ tɔk. A nɔ kia wetin una se bɔt mi, a go kɔntinyu fɔ tɔk. Una gud mɔnin. Thank you very much, Batonga. You're welcome, sir. Welcome on board, Mr. Williams. Wetin yu gɛt fɔ wi, sa? Ɛlo. Ɛlo. Oke. Gud ivin. Aw una du ɔn di wikɛnd? A no se ɛvribɔdi dɔn go bak to wok. A sɔri wetin apin yɛstade. Wi se ɔda bildin fɔ dɔn. Ɛniwe, I'm sorry fɔ di pipul dɛn we invɔlv, di wan we day. Mek Gɔd gi dɛn gud rod. Ɛniwe, wi de tɔk bɔt dis bildin prɔblɛm. Dis bildin prɔblɛm na prɔblɛm we, if yu luk am, Ministry of Housing, a kin ɔlwez de go bak, di pipul dɛn we fɔ rispɔnsibul. Ministry of Housing and Country Planning. Dɛn na di pipul dɛn we de kɔz a lot of problem na based on building sectors. Di rizin way a de se dat, bikɔs dɛn bildin dɛn ya we di pipul dɛn de bil, dɛn, ɔldo yɛs, sɔm se dɛn nɔ de gɛt pamit. Bɔt Ministry of Housing and Country Planning fɔ gɛt a spɛshal tim we fɔ de go rawnd, du am in zon. Dɛn de du am. Dɛn gɛt spɛshal, dɛn gɛt dɛn inspɛktɔ dɛn we yu si dɛn kɔl dɛnsɛf inspɛktɔ, we de go luk rawnd ɛn si aw pipul dɛn de bil. Ɛn dɛn go mek as a lɔ. Ɛnibɔdi we wan bil, bifo we i dɔn go du, i dɔn go le awt, i dɔn le awt in bildin. We i de tray fɔ irɛkt in strɔkchɔ frɔm di fawndeshɔn, Ministry of Housing and Country Planning fɔ go gi oke, fɔ go si di tayp ɔf riɛnfɔsmɛnt we dɛn mek na da fawndeshɔn de. Ɛn Ministry of, I'm sorry, Ministry of Housing fɔ gɛt pɔsin fɔ go inspɛkt di fawndeshɔn de fɔs, fɔ si di tayp ɔf riɛnfɔsmɛnt we dɛn put de bifo dɛn stat di kɔnkrit, gi dɛn oke. Yu si, ɛn a kin ɔlwez se, Salon nɔ gɛt bildin strɔkchɔ injinia. Nɔ, nɔ bildin strɔkchɔ injinia nɔ de ɔnda. A kin fɛt ɛnibɔdi. Yu si, dis is di prɔblɛm wi de gɛt na awa kɔntri. A ɔlwez de mek rɛfrɛns to Whitman. Durin di tɛm we mi bɔn, we a mit Whitman, ɔl di tin dɛn bin de in ples. Ɛn di fɔs sɛt ɔf pipul dɛn Whitman yuz fɔ mek tins rayt at that time, di tins bin de go ɔn rayt. Wɛl, Salon pipul dɛn, dɛn nɔ go impɔt Nigeria man, dɛn nɔ go impɔt Ghana man fɔ kam mek tins rayt na Salon. Nɔ. Di vɛri Salon pipul dɛn, na in di Whitman pipul dɛn yuz fɔ put tins rayt. Ɛn i de wok. I de wok. I de wok. Way naw? Tins dɔn fɔ rayt naw. Wetin na di kɔz? Way naw? We Whitman dɔn go, way naw? Tins dɔn fɔ mek tins rayt. Dis na di prɔblɛm, dis we a ɔlwez se pɔlitishan dɛn ya, na dɛn bring di prɔblɛm. Definitely. Dɛn na di pipul we bring di prɔblɛm kam na Salon. Big tɛm. Big tɛm. Big tɛm. A gladi we a yɛri wan ɔf di pipul, wan ɔf yu pɔsin we kɔl, se wi dɔn mared to di pɔlitishan dɛn naw. Di sitizin dɔn mared to di pɔlitishan naw. So wi de tray fɔ divɔs naw. Aw fɔ divɔs dis divɔs naw? Trutfuli, na yu na di jɔj o. So wɛl, so dis divɔs, wi wan divɔs. Dis divɔs, dis mared dɔn mɔ wi naw. Wi wan divɔs. Wi wan divɔs. Dis mared dɔn mɔ wi naw. Wi wan fɔ divɔs. So na yu na di jɔj o. So yu gɛt fɔ tɛl wi aw fɔ divɔs. Na di kes de kam to yu. So yu si, this is the problems. Hello? Hello? Yeah. So pipul dɛn, a no se yu de yɛri. Wi Salon, di sitizin ɔf Salon dɔn mared to di pɔlitishan naw, wi wan divɔs. Dis mared dɔn mɔ wi bad, bad wan. Wi wan divɔs. Ɛn yu na di jɔj. Na yu wi de luk ɔp to. So, egen, Wi kam fɛn dɛn ɔl di institution we dɛn se disaster, dis, dis, dat. Nɔ nɔ gɛt di tools. Na jɔs word talking nɔmɔ. Word talking. Word talking. Natin. Na in wan caller bin de tɔk dis naw se wi bin de ɛkspɛkt se Bio, we wi bin de ɛkspɛkt mɔ, se wi kɔl na soja man, so i bin fɔ gɛt discipline, so we i kam go sɛt right example. Mi no Bio, yu soja man bɛtɛ to mi na mi yay. Di ordinary private na Amɛrika na ya, i mɔ efficient dan Bio we de kɔl insɛf Brigadier General ɔ Brigadier, wetin dɛn de kɔl am ba. I mɔ efficient mɔ dan am. If na lay a lay, mek a kin bayt am. Di ordinary drill sɛf we yu go si fɔ go drill, i mɔ efficient mɔ dan am. So in yon soja man biznɛs, in yon soja man, nɔ, a dɔn luk am se na bɛtɛ soja man. A only gi rɛspɛkt scout, di scout sɛf mɔ dan am. Wi dɔn si am. We Momoh bin kam as a soja man, we ɔl bin de, ye, ye, ye. Luk aw Momoh bi, luk aw Momoh tan, Momoh ɛnd. Insɛf na luk am. So wi nɔ de se soja man biznɛs, bikɔs na soja man. So wi no se yɛs, bikɔs yusɛf, we yu aplay, yu gɛt yu application form, yu si dat dɛn de ɔlwez aks yu se if yu dɔn wok na, if yu na military man. Bikɔs dɛn ɛkspɛkt se, as a military man, yu fɔ gɛt a certain discipline, ɛn di discipline we Gɔd mek yu rul ples, yu go ebul fɔ rul am efficiently, very effective. Bɔt dis soja man dɛn we wi gɛt ya na Salon, dɛn na salad. Ɔl na decorative. Ɔl na fancy. Na salad. Di gay de mek salad we de drɛs am. Na so soja man dɛn tan. Ɔl na jɔs fancy. Na soja man dɛn dat wan dɛn de. Nɔ na bɛtɛ soja man dɛn. So yu si, mi nɔ de luk dɛn se na soja man to mi. Yu si, ɔl dis prɔblɛm, na wi si dis politician, na dɛn bring ɔl dis prɔblɛm kam. Na dɛn bring ɔl di prɔblɛm kam na awa kɔntri. Ɔl di prɔblɛm ya we wi de fes naw. Bikɔs mi stil de klem misɛf se mi na citizen, na de a bɔn. Si ɔl dis prɔblɛm, na dɛn soja man, na wisɛf de kɔz am. Ɛn wisɛf di pipul dɛn, wisɛf kɔz prɔblɛm egen. Na wi de go dans fɔ dɛn. Na wi de klap fɔ dɛn. Na wi de bring hatred kam bitwin. Bikɔs fɔs tɛm we wetman bin de rul wi, wi nɔ bin gɛt traybal biznɛs. Biliv mi. Yu de go, yu papa de go wok ɔplayn. Tɛl dɛn fɔ se na de i bɔn. Mi di man de go na Tindiman kɔntri. I de liv de wɛl. Tindiman de go na Mindiman kɔntri. I de liv de wɛl. I liv de as wan, as Salon pɔsin. Traybal nɔ bin de atɔl. Bɔt dɛn politician dɛn we kam, na dɛn mek dis traybal biznɛs so fearful, so fearful in the way that wi et wisɛf. Wi et wisɛf. Mindiman de et Mindiman, Tindiman de et Mindiman. Dis ɔl dɛn politician ya, na dɛn kriet ɔl dɛn prɔblɛm ya. Na dɛn kriet am. Ɛn dis mared we wi mared to dɛn so, aw fɔ divɔs dis divɔs naw? Na in de mɔna wi naw. Bikɔs wi dɔn mared to dɛn. Sitizin dɔn mared to dɛn. Aw fɔ divɔs? Dis tin go mɔna wi o. So Tupule, na in na di jɔj o, so i go jɔj dis kes fɔ wi o. Dis wan na never die married. All right, thank you, Mr. Williams. Wetin yu se? Na never die married. Thank you, sir. Never die married. Yɛs. Na yu gɛt di kes o. Di kes de to yu naw. Good night. All right, good night, sir. A want fɔ se thanks to Mr. Williams fɔ in yon contribution tide. So Ɔnkul Sule de se na di Jɛbu grɔn dɛn. Jɛbu grɔn dɛn de ɔl ova di ples. Se dɛn gɛt na Lumley, Aberdeen, Ɔpgrɔn, Waterloo, ɔl ova. I se di kɔntri ɛn di gɔvmɛnt sɛf no. Instɛd, dɛn de put am to shɔp ona dɛn. Se dis tɔpik we wi de dil wit so, bɔku de insay de o. Se bɔt ɛnitɛm we yu gɛt program ɔn Satide, i go lɛk fɔ, wɛl, kɔl wantɛm. Ɔnkul Sule, kɔl nɔ, wi wan kɔmɔt ya. Kam tɛl wi ba bifo wi de lɛf ya. Ɔ if yu wan kip am fɔ Satide, waala nɔ de bak stil stil. Miniratu Bangura, it's been a while. Udat lɔs yu? Welcome back and thanks for the stars. Wetin mek yu lɔs ya? A jɔs bin wan sɛn Ayogbo fɔ go luk fɔ yu. Oke, Ɔnkul Sule se in de na wok. Oke, understood, sir. A bin wan pul am in shɔt Ayogbo fɔ go luk fɔ yu, bɔt i bɛtɛ we yu dɔn kam. Wi go de bak tumara. Se thanks to ɛvribɔdi we dɔn kɔntribyut. Hopefully we fix this. Yɛs, Salon rispɔnsibiliti na wi ɔl, bɔt sɔm pipul in rispɔnsibiliti pas sɔm man yon. Wi di sitizin sɛf wi gɛt pat fɔ ple, which is true. Bɔt di wan dɛn we wi put in chaj, dɛn gɛt mɔ pat fɔ ple. A tɛl yu se if na bay wetin nɔmɔ wi fɔ du gud ɔ wi fɔ du di rayt tins, wi nɔ go gɛt polis. Bɔt wetin mek wi gɛt polis na bikɔs ɔf law ɛn ɔda. Bikɔs dɛfinitli pipul go brek di lɔ. Pipul go du ɔdawayz, na in mek wi gɛt polis. So, di instityushɔn dɛn we de in ples fɔ tek kia ɔf tins dɛn lɛkɛ dis, dɛn nid fɔ akt rispɔnsibli ɛn tek kia ɔf di tins dɛn we dɛn de pe dɛn fɔ, taxpayers' money too. If nɔt, na so nɔmɔ wi go de ala, "Lord have mercy, Lord have mercy, Lord have mercy." Ɛn wi de se human capital, di mɔtalman dɛn. Bɔt di kapital sɛf naw de distrɔy so. Aw di makit go go bifo? Nesto Sam, you're welcome. Wi go de bak tumara. Te wi mit bak, Triple A se tata.